Don't panic, don't panic. Engka Cantikna. Iyana kapang kanja wala dia pa macawe ni malappa tauwe. Na dia apa jene Yuli sedih mabbiperakku ini makkukku. Gampang manrasa-rasa sih. Sekalian masih beli dua, Kak, di box, lebih hemat. Oh, kalau beli, Kak, dua, dapat mak boxnya? Iya. Cantik di boxnya? Cantik, Kak. Mana? Banyak variannya, ada isi dua, isi empat, ada juga isi enam. Oh, kalau begitu deh, kasih mak pale itu yang varian enam tiga, nah. Iya, Kak. Karena banyak keluarga aku. Oh, bagus itu, lain juga. Lebih banyak, lebih bagus itu. Lain lagi keluarganya bapaknya, keluarganya dari adiknya mamaku, keluarganya dari omnya, neneknya, neneknya mamaku. Iya, bagus sekali. Banyak sekali. Iya, bagus sekali. Baru banyak juga cucu-cucuku sekarang, deh. Kalau begitu, Kak, lebih bagus kita ambil semua yang variannya, karena banyak kita bagikan. Ah, macam ada tona na iya, mapiti-mapiti ki. Iya, malah nggak, migi migi ki, beri cici menua bagini. Masih aku suruh mana nggak mana, tak tahu tak duit, sih ada mana kasih tu bakal ulang. Ini mana nggak? Oh iya, boleh, Kak. Hei, jolo. Ayo, kusina, Kak. Ayo, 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 betul, jolo. Pasti memang masing-masing, atau? Yuk, kenapa? Pada sedih kakak kami puli. Merasa bisa dulu. Don't panic, don't panic. Engka anggotaku jago, jolo. Jaga jolo, ah. Engka anggotaku jolo, bilang kau. Menggigit nih. Sakit banget, Joy. Lepaskan! Ah, lepaskan! Mama gigit nih. Marejjing ye. Marejjing ke ya, ke pasu e. Marejjing ye. Gara-gara aja ye. Hah? Singai. Au, marejjing, gaga masu e. Oke. Ai, denu ada apa burane ke? Iya, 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 iya. Jolo, jolo, lo, lewat, lewat. Iyaro, iyaro, anu, pole, iyaro, anu, sensitif ladde ero, kage, emosi. Namuna cedde namate na tau, na cedde namate na tau. Gara-gara musinga ni de gaga pabburana ero kage, kecuali paja musinga. Paja. Iya, de bano aja musinga ya. Munas to. Mate te tikko kutu. Lisu na. Ngerangi. Gitu. Di sisa ni paling masih iyo. Tau yang kuliah mau corona. Memang ero anuna. Sambil nak dulu aja ke teman-temannya. Dia pernah di rumah ero. Di bawah ni paling pala di. Karena kan dia ngaku enak. Syukur na kawalakko. Rewe, rewe, no. Pakon itu tengah biro na, na, terima kasih, masing aku si kumira gala. Ayo. Ini mana handphone dia?